أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, pada malam hari ini kita dikumpulkannya oleh Allah, kembali kita bisa bersalawat kepada Rasulullah, yang mana mudah-mudahan dengan salawat yang kita ucapkan kepada Rasulullah, nantinya Allah Ta'ala memberikan kepada kita syafaatnya Rasulullah pada hari kiamat. Mudah-mudahan kita berada selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan kitab Risalah Az-Zahrul Basim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian hingga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Nabiullah Musa alaihi salam. Maka menanya oleh Nabiullah Musa alaihi salam, apa yang telah memerintahkan oleh Allah Ta'ala atas umatmu, hai Muhammad? Maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembahyang 50 waktu di dalam sehari semalam. Maka berkata Nabiullah Musa alaihi salam, balik olehmu hai Muhammad kepada Tuhanmu, maka meminta olehmu keringanan atas umatmu, bahwasanya mereka itu tiada kuasa mengerjakan yang demikian itu. Selepas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra Mi'raj mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu berupa perintah sembahyang bagi Rasulullah dan bagi umatnya, baik daripada bangsa jin ataupun manusia. Dipadukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala namanya perintah sembahyang, yang asal mula adalah 50 waktu di dalam sehari semalam. Diterima oleh Rasulullah. Cuma di ketika selepas mendapat perintah tersebut, kembali Rasulullah turun ke tingkatan yang mana di sana ada Nabiullah Musa alaihi salam. Ketika bertemu dengan Nabiullah Musa mengucapkan salam kepada Rasulullah, walhal bertanya. Kata Nabiullah Musa, apa hal pemberian Allah kepada engkau dan umatmu wahai Muhammad? Kata Rasulullah, aku dan umatku diberi perintah sembahyang 50 waktu. Kata Nabiullah Musa alaihi wasallam, kata beliau, wahai Muhammad, kembalilah, pinta olehmu akan Allah untuk keringanan, karena bahwasanya 50 waktu itu, kata Nabi Musa, itu kebanyakan. Karena dikata oleh beliau bahwasanya umatnya Nabi kita itu kada akan pernah sanggup mengerjakan sembahyang 50 waktu. Kenapa? Karena umatnya Nabi Muhammad itu lemah, kata Nabiullah Musa. Arti lemah di sini lemah kondisinya. Inggih, karena yang paling halus adalah umat Rasulullah dibanding umat bahari. Yang paling lemah tenaganya umatnya Rasulullah dibanding tenaga orang bahari. Nang paling handap umur umat Rasulullah dibanding umat bahari. Lah inggih, jadi macam itu. Walaupun di segi kekurangan, di dalam segi kondisi fisik kekurangan, cuma Allah Ta'ala melebihkan akan umat Nabi Muhammad, biarpun lama orangnya, biarpun handap umurnya, cuma sekali beribadah sapala.
Ya leh, ada malam Lailatul Qadar. Ya kan. Ya leh inggih beribadah semalaman itu inggih lebih baik daripada 1000 bulan beribadah. Ya leh, ada sembahyang 2 rakaat qabliyah subuh atau 2 rakaat sembahyang sunat subuh macam itu. Inggih pahalanya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lah inggih jadi kita dibanding fisiknya memang kita ini paling cuma dibanding pemberian Allah kita ini paling bagus. Nah macam itu. Lalu kembali kata Nabi Allah Musa pinta oleh Muhammad keringanan akan Allah bahwasanya apa? Karena bahwasanya umatmu itulah lemah. Maka berbalik ke Rasulullah SAW hingga Sidratul Muntaha. Nah, lalu apa? Rasulullah berbulik pulang, inggih menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma sampai di tingkatan yang ke-8, ngarannya Sidratul Muntaha semalam. Nah, inggih. Lalu sujud oleh Rasulullah, maka sujud olehnya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka berfirman Allah Taala, hai Muhammad, angkat kepalamu, minta apa barang yang kamu kehendaki. Maka meminta oleh Allah Rasulullah akan keringanan atas umatnya, maka dikurangkan oleh Allah Ta'ala itu 5 waktu. Nah, jadi ketika Rasulullah minta keringanan kepada Allah sampai di tingkatan ke-8 namanya Sidratul Muntaha. Ketika itu Rasulullah sujud kepada Allah. Sampai-sampai Allah ketika melihat kekasihnya Muhammad sedang sujud ditanya, ini pasti ada permintaan, ini pasti ada kehendak Muhammad ini. Di ketika itu berfirman Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Muhammad, angkat kepalamu, apa yang kau minta. Ya memang yang paling bagus berpinta-pinta itu di waktu sujud. Jadi yang pertama dulu inggih kita bahas bahwasanya yang paling bagus berpinta-pinta itu di waktu sujud. Kenapa? Karena aqrabun nas ila rabbih bis sujud. Sepaling dekat manusia lawan Allah Tuhannya itu di waktu sujud. Macam itu. Inggih itu paling dekat sudah. Karena paling dekat nyaman berpinta-pinta. Karena dekat nyaman kita hendak mengungkapkan apakah hendak kita. Macam itu oleh. Nah, ini kita para amun kita di sini nang kita pintai di rumah sidin di situ nang jauh nang bertingkat lah. Tapi betul bakuria kada sampai. Kenapa kan? Karena jauh. Apabila nang paraknya. Nah, imbas main Jumat hadangi kan ini muka jalan. Parak. Aleh, inggih ulun minta anuhan mendengar sidin. Ya aleh, nah macam itu. Ini itu manusia. Ini lawan Allah. Nah lawan Allah itulah kita supaya didengar oleh Allah, supaya dekat kepada Allah ketika pinta-pinta apabila di waktu sujud. Jadi itu bagus ya. Ini minta lawan Allah Taala, inggih ketika sambil main HP, main lawan Tuhan kan mau. Minta lawan Tuhan misalnya sambil apa? Inggih sambil nambah duduk-dudukan di warung kada mau. Kenapa? Karena itu jauh. Nah minta lawan Tuhan itu yang paling bagus nang ketika parak. Apabila parak lawan Allah, jawabannya ketika sujud di dalam sembahyang. Inggih makanya bagus deh. Nah inggih diamalkan sujud terakhir di dalam sembahyang apa yang kita pinta sambat aja situ. Amun kada bisa bahasa Arab dalam hati. Jangan kena ingin pintangan makan tahu sudah waktu sujud terakhir banyak pinta-pinta. Soalnya garunom ya Allah. HP buruk sudah ya Allah. Mudahan tahun ini hanyar HP. Ya Allah. Inggi tahun 2022 pulang dah, masih tahun 2021 asalnya, masih satu, kada mau berdua. Misalnya tah. Maka 2022 sudah misalnya tah. Ya tuh satu aja lagi. Misalnya ya Allah mudahan tahun ini nah ampih kalau buruk. Napa pulang hancur. Artinya hanyar nah lah inggi. Nah minta lawan Tuhan cuma mun kada bisa bahasa Arab dalam hati. Yang kada boleh membahasa kita ajam ini diucapkan dalam sembahyang batal sembahyang. Inggih. Termasuk ngaran. Kalau misalnya kita sembahyang hajat, inggih kawan sembahyang hajat, napa hajat kawan supaya lakas tamat sekolah lah inggih. Pun lakas babini kada.
Ingin minta hajat apa misalnya kita ya Allah misalnya taqdi hajatina khususni hajati akhina akbar misalnya. Ada boleh? Lah ikan apa garang karena itu ngaran. Bapang akhina lah tidak akbar. Nah, kalau pangainya misalnya pian sembahyang hajat jangan disambat ngaran tadi. Kenapa? Karena bisa batal sembahyang. Nah, ini jadi kembali. Jadi waktu sujud tadi bagus berdoa. Nah, ini cuma yang kalau bahasa kita itu sunat hukumnya. Sunat. Ini jangan juga misalnya yang kalau ini kebanyakan berdoanya jangan. Lah ini karena nang wajib tacicir. Yang ale nang wajib napa? Tahiyat tu wajib. At-tahiyatul itu wajib ya oleh. Nah, itu kalau dua tadi sunat. Nah, jadi kembali. Nah, jadi yang pertama dulu ketika kita hendak Allah Ta'ala mengabulkan cari nang Tuhan itu dekat lawan kita apabila waktu sujud. Satu. Nah, kemudian ketika kita minta lawan Allah, pelajarannya apa? Hendaknya kita itu ada dulu bahasa kitanya penyerahan lawan Allah. Inggi bahasa kitanya adalah nang kita berikan lawan Allah. Yalah ingin nang kayak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in juga beribadah dahulu hanya nasta'in minta tolong lawan Allah. Ini kadang-kadang beribadah cuma berdoa berhimmat cuma kadang beribadah macam apa? Ya Allah mudahan ya Allah ini. Inggi ya Allah ulun mudah apa rezeki luas ya Allah mudahan ulun capat kawin ya Allah mudahan ulun misalnya apa salahnya nih. Cuma kadang mau beribadah sembahyang kada. Yalah inggi wasidakah kada maulah kabul kada mau juga. Kenapa garang? Kada ada na'budunya, kada ada gawiannya. Nah macam itu. Jadi sesuaikan. Inggi kadang-kadang kita ini bisa menggarunung haja menggarunung kenapa lah misalnya kehidupan bina ngalih benar kenapa garang penyakit bina banyak benar kenapa lah pada pikiran masalah banyak benar kita menggarunung padahal digarunung waktu tanyai kita ini lawan Tuhan macam apa garang sudah lah inggi ibadah pas hajakah kadakah inggi rancak menghadap Allah menghadap manusia macam itu. Nah ya Allah, nah ini supaya kita sesuai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pas macam itu. Nah ini mudahan kita rajin beribadah lah. Nah ini. Nah lalu apa tadi Rasulullah ketika itu sujud kata Allah Subhanahu wa taala inggi angkat olehmu angkat kepalamu dan pinta olehmu. Nah lalu Rasulullah minta akan keringanan sembahyang maka diberikan Allah Ta'ala dikurangkan olehnya 5 waktu. Maka hingga sampai Rasulullah SAW kepada Nabi Allah Musa AS menghabarkan akan keringanannya maka berkata Nabi Musa AS minta olehmu lagi akan keringanannya bahwasanya umatmu tiada kuasa mengerjakan yang demikian itu maka berbaliklah lagi Rasulullah SAW ke Sidratul Muntaha maka bersujud lagi maka dikurangi lagi 5 waktu. Maka demikian itu pula berkali-kali Nabi Musa SAW meminta kepada Rasulullah berminta pada Allah Ta'ala keringanan atas umatnya. Nah ini tentang riwayatnya sampai 9 kali bulik 9 kali bulik 9 kali keringanan 5 waktu ya leh. Nah ini ya sampai tertinggal 5 macam itu. Rasulullah hakun jika bahasa kitanya tuh hakunnya bulang bulik minta lawan Allah yang aleh ingin hakun haja Rasulullah ingin jika bahasa kitanya tuh ingin hakun haja Rasulullah basupan hakun haja Rasulullah bangali hakun haja kenapa garang karena sagan umat kan ujar Nabi Musa tadi umat betul lemah bukan Rasulullahnya lemah Rasulullah kawan lebih daripada itu pun 50 waktu kawa Rasulullah kada lemah Rasul cuma yang dimaksud Nabi Musa itu apa umat kam lamah tadangar umat Rasulullah inggih laju Rasulullah naik tadangar umat nah lah ini umat ya Nabi Musa umat kam lamah inggih kada akan kau menggawi sembahyang 50 waktu tadangar umat Rasulullah capat nah langsung naik bahkan kada cuma sekali 9 kali naik hakun Rasulullah. Nah memang macam itulah sifat Rasulullah itu kalau sagan pribadi itu kurang lebih aja ya lingi 3 hari kada dimakan 3 buting batu dikajel itu biasa aja akan pribadi kada apa-apa cuma punya Rasulullah tadangar umat kalaparan kah umatnya ingin pacangan binasa kah umatnya pacangan misalnya ada yang kada bagus kah daripada umatnya kada tinggal diam Rasulullah. Nah itu sifatnya Rasulullah kata
Leh inggih amun nageun diri pribadi sidin ku kurang labihnya. Cuma sagan umat kada bapa asa supan kada bapa. Biasanya basupan ngarannya tah. Bangalih kada bapa itu sifat Rasulullah tuh. Artinya lebih mementingkan orang lain daripada diri sendiri. Tingkas mencintai orang lain sebagaimana mencintai diri sendiri itu pun sudah luar biasa bagusnya. Ini mementingkan orang lain daripada diri sendiri itu hebat lagi. Rasulullah. Mudahan kau kayak itu kita lah. Jangan saurang aja nang nyaman, jangan asal saurang aja nang bagus, jangan asal saurang aja nang misalnya napa inggih mulia, jangan engkau berataan dibagusakan, barang kau berataan dinyamanakan, engkau berataan dimuliakan. Nah macam itu Rasulullah kada hakun bahasanya Rasulullah nyaman, umatnya kada nyaman kada mau macam itu. Ya nak kayak semalam inggih Rasulullah yalah hendak naik kendaraan burak kada hakun Rasulullah. Ya Allah inggih padahal kendaraan burak tu kada bagus ka, bagusnya kendaraan datang di surga bang. Kada mungkin ada celahnya di surga itu sempurna. Kada mungkin ada celahnya itu makhluk surga pula. Artinya bagus. Cuma Rasulullah kada mau naik kenapa? Garang wajib Jibril kenapa jangan mau naik? Ajar Rasulullah asal umatku kana naik kayak ini juga kan di akhirat kendaraannya. Nah Rasulullah tak. Jadi kadang mau Rasulullah nyaman, umat bang kada diganang kada mau. Bahkan lebih cinta dengan umatnya daripada putrinya sendiri, daripada keluarganya sendiri. Luar biasa itu Rasulullah. Lah, nah inggih jadi hakun Rasulullah. Lah inggih kada apa-apa basupan cuma saged umat Rasulullah. Kada apa-apa bangalih cuma saged umat Rasulullah. Kada apa-apa kurban asal saged umat Rasulullah. Nah itu aja. Nah siapa umat Rasulullah? Kita nih berarti umat Rasulullah. Nah lalu kita ketika kita berbuat baik lawan kawan kita nang muslim nang beriman, kita berkorban sagan kawan kita nang muslim nang beriman, itu seakan-akan kita berkorban dan kita napa menolong akan umatnya Rasulullah. Nah macam itu ya diganang. Ini kenapa jadi kita kayak itu? Karena Rasulullah macam itu. Lah inggih supanana ya lah inggih kita mengerjakan apakah? Cuma ini nyatakan sagan umat Rasulullah. Itulah sagan menyamanakan umat Rasulullah biar hal apa? Biar hakaya dihinakan orang, cuma napa kita bagus membantu. Ada apa itu? Ya lah inggih. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah sampai bolak-balik. Kenapa garang? Karena demi umat, karena cinta kepada umat. Itu satu salah. Ya inggih kita paham dan kita yakin Rasulullah cintanya lawan umat luar biasa. Yang penting kita berdoa mudahan kita pun cinta demikian juga kepada Rasulullah. Macam itu. Kalau kita kada kawa kita kada betah mendustakan, kita kada betah menganggap kurangnya cinta Rasulullah lawan kita ini kada betah kurang. Inggih kada betah kurang nang kita pertanyakan, nang kita usahakan cintanya kita kepada Rasulullah mudahan bertambah terus. Ya nah inggih. Nah jadi di situ adalah nah inggih. Jadi Rasulullah nang bolak-balik itu kenapa gadang karena tak ganang umat mare. Jakanya mengganang sidinnya sih nang sanggup aja sama laman sanggup sudah ya. Tak gadangar umat nang lama bujur. Hakun Rasulullah bolak-balik luar biasa. Nah kemudian maka dikurangkan pula oleh Allah Ta'ala maka hingga sampai 5 waktu di dalam sehari semalam. Maka berfirman Allah Ta'ala, itulah yang aku tentukan atasmu dan bagi 5 waktu itu pahala 50 waktu. Nah biar berkurang hitungan, yang asalnya 50 jadi 5 waktu, cuma jatuhan pahalanya sama aja 50 kali juga. Tuhan inggih kada pamalar nya bakurang jula bakurang gawian bakurang juga upah lah kada. Inggih Tuhan tuh pamurah. Tuhan tuh pamurah pertama, yang kedua sugih. Ya sakalinya ini inggih pamurah. Jadi kita berpinta-pinta Tuhan tuh. Kita rancang meminta lawan Allah dan sebagainya. Kenapa jadi kita berpinta lawan Tuhan banyak-banyak? Kenapa kita berpinta lawan Tuhan kada dulak-dulaknya? Karena Tuhan tuh pamurah, pambarian. Kita nih besian kawan pambarian ya inggih jaka bahasa kita nyatu kita kada apa-apa bepadah apa nang parlu tuh nyaman aja. Ini kita tahu kawan nih pamalar
Inggih dapat indah benar tau ucap itu bakal hendak apakah parlo apakah indah tahu aja kalau di pamalar nyata pian indah itu karena pasti kena memberi juga cuma amunnya kita nih besian kawan nang pamurah luar biasa paham pulang kada sana bapada pahaminya apalagi bapada nyala inggih ini Tuhan Allah nih pamurah luar biasa itu yang pertama. Yang kedua Tuhan ini sugih kita kada purun juga biar kawan tuh pamurah pemberian banar misalnya panulungan banar cuma kawan ini diadakan tidak juga kada purun juga minta kita ya Allah. Nah ini misalnya tuh kita nih misalnya minta lawan kawan misalnya agar nukar rokok 5.000 misalnya tuh kawan basangun 5.000-annya dibariakannya atau dibariakannya 5.000 tuh ini pamurah benar bang cuma kita sanggup lah bawa ucap kayak tuh ada sanggup kita kenapa baik akhirnya belanja kenapa ini kada sugih. Nah ini Tuhan ini pamurah dan sugih makanya kita jangan ampih minta lawan Tuhan dan yakin Tuhan itu pasti memberi kada batah mengurangi kasugihan Allah macam itu. Nah ini jadi kita nama pintar Tuhan sangka baik lawan Tuhan husnudzon kita lah nah ini dan sebagainya kenapa garang Tuhan tuh pamurah luar biasa dan sugih luar biasa nah wajar aja kita minta lawan Tuhan nah ini. Nah dan barang siapa hendak mengerjakan suatu kebaikan yang sunat maka tiada sampai ia mengerjakannya maka ditulis baginya suatu kebaikan maka jika dikerjakannya maka ditulis baginya 10 kebaikan. Ini contoh kita berniat inggih niatnya apa niat yang bagus baca salawat misalnya aku minggu yang akan datang hendak membaca salawat pulang aku besok hendak menuntut ilmu pulang aku besok hendak membaca Al-Quran pulang itu kan niat ibadah itu ketika kita berniat itu sudah jadi pahala. Nah itu hanya berniat sudah jadi pahala. Apabila kita kawa menggawi dengan taufik hidayahnya Allah ditolongi Allah kawa menggawi maka pahalanya 10 kali lipat. Hebatnya itu makanya inggih Tuhan itu sugih tadi ya le inggih Tuhan kada pamalar ya le itu sugih dan pemurah luar biasa amun sugih aja banyak aja pak ya le amun sugih itu banyak aja manusia kayak itu aja manusia nih inggih nang sugih banyak nang badu itu banyak cuma nang pemurah itu kada banyak ya le itu nang kada banyak le nah inggih kadang semakin sugih semakin pamalar bisa. Kenapa garang jadi semakin pamalar karenanya menganggap harta nang inya dapat itu datang dari usahanya. Ini hartaku, ini rumahku, ini kendaraanku sampai ke dalam hati ya nang barat tuh mengeluarkan sampai ke dalam hati. Sudah di dalam tuh malih mengeluarkan aja tapi di dalam hati dimuntung aja ya lah ini aku sayang lawan pian cuma dimuntung aja jantangannya ini amun sampai ke dalam hati amun ini ampi sayang lawan kita kalau lainnya babi balaki lawan kawan kita sakitnya hati ke dalam hati ya lah ini jangan lawan kawan ya nah ini lawan kawan kalau sabangku pulang masya Allah kayak pada kada sakit hati kada pakai aku sayang lawan ikam non pakai inggih. Nah jadi kembali. Nah lah inggih jadi Allah Subhanahu wa taala sugih luar biasa. Nah dan pemurah. Ya lah inggih. Mudahan kita pemurah juga lah. Inya kadang-kadang sugih pian. Janganlah itu ada di antara tipu daya syaitan itu ada kadang-kadang di hati kita ujar kita amun aku berduit dah kaina aku hendak juga menyumbang aku hendak dia mau petakan aku hendak dia mau adakan maulid amun aku berduit kaina amun aku sugih berapa berarti da minipang kada manggawi lah kada ada itu termasuk tipu daya. Nang pasnya tuh kayak Pak, aku hendak mengerja maulid, aku hendak bersedekah seadanya. Lah, cuma macam itu. Lah inggih, makanya kita kalau dalam ibadah itu menggunakan harta itu jangan menghadang labihan, jangan. Nya kada mau labih. Ada mau lebih lah jangan menghadang labihnya ada lebihan karena aku hendak bebas sedekah mana ada lebihan karena aku hendak juga adakan acara maulid aku ada lebihan aku hendak juga menyumbang dan sebagainya itu kada akan pernah ada
Bapak kayak kita amun cukup gunakan. Itu aja. Enggih, amun ada gunakan. Jangan madang labihan, seadanya saja. Dicukup-cukupkan saja. Nah, lah macam itu. Insyaallah tanyaman sedikit kita. Nah, enggih. Itu cara berpikir. Nah, enggih. Nah, kembali. Nah, lalu apa tadi kata? Demikian tadi apa? Apabila kita berniat kebaikan dapat 1 pahala. Ketika kau menggawi kebaikan dapat 10 kali ganda pahala. Dan barang siapa hendak mengerjakan suatu kejahatan, maka tiada siapa yang mengerjakannya, maka ditulis suatu apa atasnya. Maka jika ia mengerjakan, maka ditulis atasnya 1 kejahatan. Sebaliknya bang macam apa? Seandainya orang berniat hendak menggawi kejahatan, nang jahat tuh kada bagus, artinya gawian dosa. Misalnya aku berniat inggi isuk hendak membawa anak orang bibinian. Ayale inggi kan dosa, maniat aja dosa mencapai dosa juga sama tak. Ayale inggi berniat hanyar berniat berdosa lainnya belum berdosa lagi. Cuma di ketika ini seandainya pas benar isuk tabawa jua akhirnya. Berapa kali? 10 kali dan dosanya 1 kali aja. Ini bukan kita mahawai gawian dosa, ini bahasa kita kasih sayangnya Allah luar biasa. Kasih sayangnya Allah ketika gawian kebaikan hanya berniat dapat pahala. Ketika menggawi 10 kali lipat. Amun kejahatan orang berniat kejahatan langsung dosa lah ada. Mentagawi bang 1 dosa aja. Itu membuktikan Tuhan kasih sayang. Bukan bahasa kita nyaman aja kita bagawi salah. Tuhan tuh penyayang benar juga. Bukan masalah ini kesayangan Tuhan lawan umat, lawan apa? Lawan hambanya macam itu. Lah ini luar biasa. Cuma ada sambungannya itu di lain. Apabila kita berniat menggawi kejahatan, sekalinya kada kita gawi dapat pahala kita. Inggi dapat pahala kita. Amun kada jadi menggawi, isuk tadi berniat untuk membawa anak orang. Inggi kemana kah membawa anak orang nih? Yala inggi sekalinya napa kada jadi? Napa jadi kada jadi? Ada acara undangan maulid, salahnya pas benar. Bagusnya bagusnya jadi di hati ini jar hadir maulid membatak anak orang lah. Hadir maulid aja. Berarti kada jadi bapak halanya 1 karena kada jadi menggawi maksiat. Masya Allah, pemurahnya Allah Ta'ala. Nah, enggak. Nah terus. Maka minta pula oleh Nabiullah Musa bahwasanya Rasulullah SAW minta keringanan, maka berkata Rasulullah, nang sesudah 5 waktu tadi pun sudah hampai lawan Nabi Musa, jar Nabi Musa, wahai Muhammad ringani lagi, tambahi lagi, naik lagi. Nah inggih. Lalu jar Rasulullah berkata, telah kami sangat malu kepada Tuhan Azza wa Jalla dan pula telah ditentukan olehnya akan 5 waktu itu adanya jangan bahasa gitu. Tuhan tuh pemurah benar, kebanyakan sudah diberi kita nih, diberi orang kebanyakan sudah secara banyak purunlah minta lagi kada purun kain ajar orang tuh diberi hati minta minta jantung diberi orang hati sudah soalnya minta jantung kan kada asa-asa ada purun Tuhan memberi luar biasa hingga 50 jadi 5 waktu hingga jangan ajaran Rasulullah supan sudah. Supannya tuh bahasanya bukan bahasanya supan naik lagi kada supan Tuhan tuh pemurah benar sudah maka minta lagi lah macam itu lah inggih. Nah inggih. Nah lalu apa sebagai lagi telah berkata ulama bahwasanya hikmahnya Tuhan Azza wa Jalla atas berulangnya Rasulullah 9 kali minta pada Allah Ta'ala dengan permintaannya itu, maka memperkenankan oleh Allah Ta'ala akan segala permintaannya itu, maka adalah itu karena menyatakan oleh Allah kepada sekalian malaikat akan ketinggian Rasulullah SAW dan maqam kabul syafaatnya padanya. Ada riwayat kata ulama Rasulullah tinggi kan Rasulullah naik itu siapa yang perbuat? Allah Ta'ala juga ya oleh tinggi Tuhan nih bahasa kitanya maulah kejadian maulah perkara nang menggawinya Allah Ta'ala juga
Yalah inggih. Nah lalu Tuhan nih menjadikan Nabi kita naik sampai 9 kali. Kenapa? Garang Tuhan jadi menjadikan macam itu. Ujar ulama supaya Allah menampakkan pangkatnya Rasulullah lawan seluruh malaikat. Siapa nak kawa? Siapa nak ada makhluknya Allah nang kau berapa kali bulik bertemu? Siapa? Nang berapa kali bulik Tuhan memberikan apa kabul segala hajatnya? Hingga siapa? Terkecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Nah luar biasa. Kenapa mendapatkan maqam kabul dan syafaatnya padanya. Nah inggih memang macam itulah makanya kita harapkan kita nilah inggih beribadah beramaliyah jalannya Rasulullah. Kenapa? Karena jalan Rasulullah adalah jalan yang paling cepat kabul, jalan yang paling cepat mendapat ridhonya Allah. Kenapa jalannya Nabi kita Muhammad adalah jalan salawat. Mudahan kita sampai ke mati kada dulak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjadikan lidah kita hingga senantiasa bersalawat kepada Rasulullah, dan mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah menjadikan kita tambah cinta kepadanya, dan mudah-mudahan pula Rasulullah cinta kepada kita dan memberikan syafaatnya pada hari kiamat kepada kita. Amin. Allahumma amin. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.